Obuhwezi obu buhairweyo omuny'eishengyero ahabwa Igara East Constituency Michael Mawanda akwataniise na banywani be aba One Nation Uganda ahu buri muntu atwire kiro ikumi z'obuhunga, ikumi z'omuceeri, omwonyo, shukaari, ebihimba, buto, saabuuni, esaano n'ebindi. Nyabura mwe, tiitwe tubatooraine, mutoorainwe ba imaamu baanyu na chairperson w'omuzigiti gwawe ogu orikurugamu. Mbwenu otanyigiraho na rimwe. Waahikayo waashanga ngu hariho ondiijo aha rubaju rwawe kwonka orikuraanga ngu akiri kubi kwonka akaruru tukamukwatsire, mumuheereze ahabw'okuba nimukimanya imwe omu diini yaanyu ngu okuheereza nimwo emigisha erikuruga. Emmere eyo nyingi osobola okugenda nogabirako munno kuba tugenda mu kisiibo ffe abasiraamu tukimanyi omwezi gwe tugendamu mwezi gwa kugaba era kyova olaba ne bano abagituwadde nabo bagabye. Abatungire obuhwezi obu barabwirwe aha ky'okubiguriza omu muhanda bikabura kukora ekigyendererwa kyabyo. N'ebyanyu by'okubayamba omu kisiibo omu kubashotoora kuhitsya kurya aha kiro kyanyu kya Idi. Kandi noomanya Idi oku abatwariza, nabwo naaza kugaruka akore ki? Abatwarize atyo. Kikaba kitari kya buriijo kuruga enyima, kwonka Honourable Michael Mawanda niwe yagizire ata? Niwe yakitandikire wenka kubaasa kumanya ngu abasiraamu nabo bariyo n'obu baabe bari bakye kwonka nabo n'abantu baitu omuri itwe abantu twena. Abatungire obuhwezi obu basiima omuny'eishengyero waabo. Mawanda kyotukorede Katonda akuhe ebaraka akuhe ekyosinga okwagala ekisanja tukikwongere mpaka worikweyo oti wa MP Mukoyi tukaba twena tetujja kukujjako. Embeera ei tubaire turimu eba etaboneire ahabw'obwire bwa korona obu turugiremu. Nimusiima ntaine bukomo ntaine bugarukiro. One Nation ekintu eki batukoreire okutureetera egi emere nungi nitureeba ebintu ebi batukoreire n'ebintu by'omuhendo twebaza na Michael Mawanda. Gashakwa Michael Atwakiire.